Ido benna setiap tahun di edeni tau baru tade hodoi nomor rono plelu, tade nomor rono plelu. Pengarang ni edeon hira na merefleksikan jamita tahun di bena. Memang ini di awal tahun atau di ujung tahun tanggal 31 kita janjikan. Masih lelean ahaina 23 ya. Masih lelean akataon ro di ujungna sogut. O Yesus leho perrohaon naneng toktong marningot di halalau ni ariki huhud manibang ujung ni. Ini dia ya. Jadi unang asal lewat tahun ni. Ada taboto adiga monding ayat 2. Maka kita masih hidup adalah ayat 2. Songon ayat tahun di 2 3 ya. Diurut horo hosaki paida ida au. Manang anong perbueni naniulam diau. Bahayanya lagu ini HP jok terhirim ho. Unang bebay terhirim Tuhani boho. Kira itu dah. Ketika itu ku nyanyikan nanti ujung tahun dohonok ku do. Boharo Tuhan ngai biru bebiau. Terhirim DPD pata mangida au. Neng surona DP persen sui mana beau. Kira itu. Nunga. Amanginang. Ayat 3 2 3 ya. Nunga, ini yang kita nyanyikan alai aladang tedelemi jami tawon jeledak tapikir hi tapi mati do gebe hurang marisi edeon ayat 2 3 ya ranaung terimas debata marnida pabainaku ra naung didok tinebe ma hawon nasolihaku dangolo marperbui tua habe haseai. Maka perubahan yang diminta siak kita ima unang be ayat tuluon tuduh tujolma na asing unang nimu ranong terima sudah debata mernidai benna hona kopi di hona bod di las mate unang be tu homa dokon ranong terima debata merdidahai na sudah jadi ngamalohiya nama bene deon da perjului ranong terima debata mernida unang dok kebebasan jolma urusan namai de urusan natu debatana namai baju amangjo edde seheli asa taingok jon memang omma eddeta pasapul tuluhon 12 edde kata bayna unang julu hamuda asa taingok da manginang alana pitu eddeta tabali mana kaning passion tabasada asa pas luka 10 tulu da ranang tarimas debata marni taulangi sian nasaroha asaloho jami tahun taingoton ketika menyanyikan ini ingatlah Lukas 13 dari sini dasarnya ya ingat kita dah ingat kita tahun 1620 mau dibain edeon bayako kita mah jadi mau terlebet do hita ngater lebet tek desi ingot edeon dak kole taberwon alai ketika berngom muncul mana modding manang na presiden pei manang na ICP itor ingat bohadun ngau molo songoni hona tebe da unaing manang na merperbuido oke bain intronaya ma tapalaba sautik tadi homa 2 3 ya adorak so tedi una itu pati ido benna ikon ikutot sana sarohatta so dia pasioni alai ala burjuni debata na mengorbankan
Memilihun anak na Tuhan Yesusi na mangodiho kita ibene dunia nitong debatana gabe jolmai ima nanaing taingot ima muli jahonon na muli sonari hari Minggu 1 tanggal 15 diodiho mahita sataonon leam majo asau gis asau pakuri asau napai ima ayat 4 taideho 2-3 ya. Tadok berap tahun ini pe lalu ummi, tetapi tahun ini itu tidak akan berperbue kalau itu tidak dilatih mulai sekarang. Dan ingat dah manginang naposo peda aha masalah kunuaing nahubo ya ke Kristenon tinggal humai. Jadi yang disebut dengan bertobat manang nabi rubah dan holasnya titik minus tu titik nol. Dah atau bukan tetap berada gini dan perbeda biau mang oke mau liate dak ya biau majeheo jolma mau liate dan manakko biau mau liate dan merjuji biau tetapi berjalan setiap hari menuju perubahan iman akan paubaroham tu debata dah tiap detik do au pe padita bohong molotung petor namar jamita terus aku juga manusia biasa ikut bertobat dah tiap detik sudah ita dah na tua-tua penasehat pe karena aku masih di dunia hajol mauku hok do songonon berengok na modding berengok na mora sipata cemburu do tu padako tabu mepangidak terdapo nene ya dong songoni nunga ala nido taide ho juselinai alai na nio di homido au upai mangolu bukan karena aku tidak seperti yang mati itu. Sarupa berdosa doang alai ibene perjolo mate asa adong paidoku pai ngoton au pe mate dong se dakola ni mana na songoni tetapi mumpung tiki parasian tai dehona ya topat 2-3 ya. Ayat 2 partodihon ayat 2-3 ya. Tanggal 31 Borngin dohot na tanggal 1 Januari 2022 molodinggat do hita meracara di Jabu menang dohot tu gereja tai dehot do ayat 5 jala kenyataan ni ayat 5 ima semulai tanggal 2 Januari saat tu tanggal 20 Maret anani nung terlabat mangulahon ni tua upitok kata itu dah ikon ulahonok kudo pertobatan itu terus jala berusaha memperbue ima ayat 5 seolah-olah dia pasten atau sudah salpu tetapi dia sekarang berkamu dah itu ayat toda ayat 5 tai dehon 2-3 ya. Oh Yesus
adorak so amen parpurine dei sai pargugui mau toktong ujung ni lakani hala Kristen adorak so mopo toktong pasangapo dingulukon da dang nang asa sangapo bayron di gereja manang bayron di todong mu alai tuju aku mangulu ima marparbui laho pasangapon sai pargugui 2 3 ya sai songon gorni minggu tai okuli sai mangaranap do mataku do Pak Jehovah karena kalau tidak do Pak Jehovah mataku sige doau berengokku mana jahat na melua berengokku mana jahat na hona takub berengokku mana mate hona tipa hona kopit medebu di kareta sige me pikiraku alani di minggu okuli siap Psalm 25 ayat 15 ai do mangaranap do mataku dopak Jehovah. Alani ketika aku berjalan dalam hidupku ikon tu Jehovah do torus pisi nang misikku mangarana do mataku dopak Jehovah ido ayat 5 2 3 ya. Oh Yesus mulai dokon di tahun Naroma pun misionari itu ida ngatulu bulan ida ingot unang tahun Naroma dokon 2022 mang dang boy sonari menyesalla dan berdoalah minta pengampunan dosa tu debata alang kata jihon ina tahun nasalku dah tedehon ayat 5 sian nasaroha jala garar utangmu 2 3 ya oh Yesus Amin martangi yang mahi